Les 3 races de chiens les plus difficiles à éduquer. Si tu ne veux pas avoir des soucis, écoute bien. 1. Teckel. Ce petit chien avec son long corps est très têtu. Il obéit souvent à son instinct de chasseur plutôt qu'à toi. Pour le dresser, il te faudra de la persévérance et de la répétition, sans relâcher. 2. Shiba Inu. Ce petit chien du Japon est hyper indépendant et têtu. Même s'il est intelligent, il n'aime pas vraiment recevoir des ordres. Si tu veux l'éduquer, patience et renforcement positif seront tes meilleurs alliés. 3. Husky sibérien. Magnifique avec son look de loup et ses yeux perçants. Mais attention, son énergie est débordante et il a un fort instinct de chasse. Rappeler un husky en pleine nature? Très compliqué. Il faut une éducation ferme, avec beaucoup d'activités physiques pour le fatiguer. Pour accéder à mon e-book gratuit Comment tes chiens, et je t'enverrai en DM.